Bueno, señores, continuando con la clase, disculpas, calentó mi computadora y se apagó. Creo que estaba fallando un poquito el ventilador y que ha pasado también encendido todo el día. Seguimos revisando por la parte de visibilidad, de equipamiento del operador que hablamos. Convertidor de corriente. El tractor está equipado con un convertidor de corriente de 12 voltios y 10 amperios para que en este caso pues la mayoría de operarios hoy en día pues ya andan con su celular, entonces para que puedan mantener el celular cargado, o también para la conexión de una nevera que tienen internamente para poner sus cosas, para poner sus refrescos. Luego tenemos el tablero de instrumentos. El número 5. Tablero de instrumentos lo que hace es le da las indicaciones, digamos, al conductor para que éste pueda pues ver todos los testigos, todos los indicadores, tanto de temperatura del motor, RPMs, el combustible, la temperatura del hidráulico, la temperatura de los mandos finales, entre otros. De la transmisión también hay la temperatura. Entonces, uno de los operadores informados es un operador más productivo. Con el tablero de instrumentos, el operador estará permanentemente informado del funcionamiento de los diferentes sistemas de la máquina. 6. Tenemos el sistema de control. El sistema de control informa al operador sobre el funcionamiento de la máquina y registra los datos correspondientes para facilitar las tareas de diagnóstico. También al de mantenimiento le proporciona la información de cómo está la máquina. También este viene con, bueno, en este modelo viene con la computadora, pues ahí la que dice la número 6, en el tablero. En cambio en otros viene al lado izquierdo, justo por la palanca del joystick que maneja el cucharón o la hoja, ahí viene la computadora. Es la cual donde se dirige el operador de mantenimiento cuando va a hacer mantenimiento de la máquina. Tenemos el control eléctrico de la dirección de la transmisión, que es el número 7, que es la palanca que está, o el joystick que está al lado izquierdo, el cual pues nos da la parte de movilidad, bien sea en F para frontal, en R para retro y en neutro. Y tiene también la palanca y unos dos botones, uno para subir las marchas y otro para bajar las marchas. Entonces el tractor puede ser equipado con una dirección por embrague y frenos estándar o con dirección diferencial proporcional. Luego tenemos el control de los implementos, que es el número 8, que es la palanca, la cual mueve pues o hace el accionamiento de subir, bajar el cucharón, o sino que se angula a la derecha o a la izquierda. Luego es el control de implementos. La palanca de control de los implementos dice anatómicos, ergonómicos y accionados hidráulicamente por un sistema piloto. Son muy suaves y permiten controlar la hoja de empuje y el ripper con todas las prestaciones sin que el operador realice ningún esfuerzo para que no se fatigue. En este caso pues tenemos tanto la parte para mover el ripper como el otro que tenemos acá en la parte posterior. Estoy señalando con el ratón. Este en cambio es netamente para el ripper. Si le muevo a la izquierda sube el ripper, si muevo a la izquierda sube el ripper, si le muevo a la derecha baja el ripper. Tenemos las 9, que es las válvulas de bloqueo de los implementos. La válvula de bloqueo impide accionar los implementos hidráulicos inadvertidamente. Entonces prácticamente muchas máquinas viene al lado del número 7, que es la palanca de la transmisión. Ahí viene, una palanquita que se le alza y traba, no se mueve, ahí se queda trabado, es como ponerle parking a la máquina. En este caso, viene ubicado en el tablero. Control de régimen del motor, pues en la parte 10, este control de régimen no es más que el pedal desacelerador. Es un interruptor que permite ajustar el régimen del motor con una punta en los dedos.
Cuando el interruptor está en la posición de alta potencia, el operador controla el régimen del motor mediante un pedal de desaceleración. En vez de un acelerador, tenemos un desacelerador. Eso tenemos que tener muy pendiente. Nosotros con ponerle en la liebre que es rápido, pues el motor sigue acelerando solito. Y lo que hacemos es con el pedal desacelerar. Y si le ponemos en la liebre, también sigue acelerándose, pero es para fuerza. Pero también tenemos el desacelerador. Luego tenemos el 11, que es el asiento, que hoy en día ya es muy confortable, tiene su propio sistema de suspensión. Entonces el tractor está equipado con el nuevo asiento completamente ajustable, diseñado para proporcionar un firme apoyo y gran comodidad del operador. Y evita que se fatigue. El respaldo y el cojín del asiento más gruesos están diseñados para reducir la presión en la parte inferior de la espalda y en los muslos del operador, aunque permitiéndoles mover libremente los brazos y los pies. Como seguridad, pues sí, tenemos otros tres grandes razones. Los accidentes incapacitan y matan, los accidentes cuestan, los accidentes pueden evitarse. Esas son las tres grandes razones de la parte de la seguridad. Tenemos el símbolo de seguridad de advertencia. También es muy necesario la utilización de los equipos de protección personal en la máquina. A ver, dice tanto en la máquina, alrededor de la máquina y en el trabajo. Entonces, la seguridad, tenemos los equipos de mineros deben equipados con cinturones de seguridad, el FOPS, alarma de retroceso que es obligatoria, la bocina, espejos, luces, etiquetas de advertencia, luces indicadoras y medidores, superficie anti-resbaladizas y los pasamanos, que es muy necesario en este tipo de maquinaria. La seguridad del operador, sí, casco, chaleco reflectivo, mascarilla, los glass para los ojos, los cascos para los oídos, guantes, zapatos de seguridad. Eso es obligatorio. También es bueno conocer la seguridad de la maquinaria, las normativas vigentes, conocer características y dispositivos de seguridad en la máquina, conocer la ubicación y funcionamiento de todos los indicadores y sistemas de alarmas, lee y sigue las instrucciones del manual del operador y mantenimiento en cada máquina que esté operando. Tenemos aquí un bulldozer. La seguridad de la maquinaria, pues tenemos los tres puntos de sujeción. Tenemos el barandal y tenemos la grada. Tenemos que cogernos del barandal tanto con la mano izquierda como la mano derecha y subir por la escalera. Debemos tener los tres puntos de apoyo. Acciones preventivas, controlar aplastamiento y corte, contra quemaduras, incendios o explosiones, precauciones en caso de rayos, subida y bajada de la máquina. Subida y bajada de la máquina, los tres puntos de seguridad que estoy mencionando. Entonces, sección del operador. Antes de operar, inspecciones diariamente, visual y operacional. En la anterior clase ya vimos cómo se realiza, de dónde se comienza, qué nomás se observa, la parte de revisión de la operación antes de iniciar a manejar unas máquinas. Subida y bajada de la máquina, como decía, los tres puntos de seguridad. Aquí tenemos los mandos y controles que les mencionaba. En este pues tiene lo que es el joystick. Vemos aquí pues tenemos que moverle como si fuera acelerador de una moto para que cambie a F de frontal, N de neutro y R de recto. Los dos puntitos amarillos que están aquí, uno es para subir las marchas, otro para bajar las marchas. Ese es el mando de mandos y controles. El FTC, pues en cambio tenemos acá lo que es la parte del parking y tenemos el switch de encendido. Tenemos de una manera más visual lo que es este joystick de mandos de control de la parte de la transmisión. Si nosotros movemos para adelante, el tractor gira para la izquierda, si le jalamos para atrás, el tractor gira a la derecha. Tenemos aquí el botoncito de parking que les mencionaba. Tiene aquí van la F, la N y la R, simplemente giro la perilla y se va la F para adelante, N de neutro y R de reverso. Los puntitos son para aumentar o descender las marchas. Recuerden que pueden tener hasta 4 marchas. Luego tenemos los mandos de control, pues tenemos aquí los mandos de control que siempre tienen que estar observando. Tiene también la parte del aire acondicionado. Tiene dos pedales, no tiene más. Uno es freno y el otro es desacelerador. Los sistemas de monitoreo, pues tenemos diferentes testigos y diferentes niveles, tanto de temperatura de la transmisión, temperatura del hidráulico, tenemos el nivel de combustible y el refrigerante. Ahora tenemos otro tipo de advertencias que debe estar siempre pendiente el operador.
Entonces tenemos la transmisión, tenemos del sistema hidráulico, tenemos del sistema de refrigeración y la gasolina. Luego tenemos otro tipo de testigos. Aquí nos indica el kilometraje. Y esto de aquí no recuerdo, solo sé que también es el testigo de la gasolina, el parking. El uno es de la batería, el otro es de la transmisión automática. Este es el interruptor de encendido, el switch. Tenemos los módulos indicadores inferiores. Tenemos la combustible, tenemos el de transmisión, el refrigerante de transmisión. Aquí tenemos el giro de la transmisión, tenemos este de freno de mano. Los otros ya no me acuerdo para qué son. Tenemos opciones de trenes de rodaje. Bueno, eso ya hemos revisado. No tenemos por qué ver nuevamente. Y eso sería, señores, la parte del tren del bulldozer. Tenía otras diapositivas, pero ya se apagó la máquina, donde se quedaría. Veamos. Esperemos que no se vuelva a apagar la computadora. A ver, veamos. Hasta ahí, señores, dudas, preguntas, algo que no esté claro. Hasta buscar otro documento. Uno de los dos. Siento que estoy solo, no contesta nadie. Preciado, señorita Espaneso, señora Sanchundia. Aquí estamos, profe, todo. Sí, profe, aquí estamos. Ya. Este es un manual de un tractor en el que está un poquito hecho el despiece. No solo vamos a ver el despiece nada más. No vamos a leer más porque ya hemos revisado todo lo que es el sistema de bulldozer. Lo que sí nos queda revisar es la parte de sistema hidráulico y el mantenimiento. Entonces tenemos un manual de un tractor. Tenemos el D6R, que es Caterpillar. Tenemos el que les decía que viene en Komatsu siempre. No tenemos el motriz en la parte superior, sino bien en la parte posterior. Este es el trabajo que puede realizar. Nosotros estamos aquí en vertederos, movimientos de tierra, todo lo que es trabajos en minería. Se tiene el Serie K, el más pequeño, el Serie N y el Serie T, que es el más grande. Serie T por lo general se trabaja en vertederos porque el piso es como esponjoso. Y el serie T ya viene con el eje motriz pues en la parte de arriba. También existen excavadoras o bulldozer, pues ya no con orugas sino con neumáticos. Esos son utilizados también para movimientos de tierra. También son muy utilizados en lo que es la parte de movimiento de escombros. Estos sí pueden rodar sobre los caminos de primer orden. Estos también fueron utilizados para mover los obstáculos que pusieron los manifestantes en la provincia de Babur. No podían llevar el cuerpo de ingenieros de ejército uno de un tractor de orugas, ¿no? Porque el tractor de orugas lo que hace es dañar el pavimento. En cambio, ahí lo que optaron ellos es llevar con esta cargadora frontal o este bulldozer con neumáticos para mover esos escombros. Aquí tenemos un despiece de la rueda motriz elevada. Tenemos la rueda motriz elevada, tenemos la rueda directriz posterior y la delantera, y tenemos la parte de la cadena, los eslabones, y tenemos también ahí que se ve lo que son los rodillos deslizantes. Para la parte posterior vemos también tenemos un pequeño sistema de suspensión para que no vibre la máquina tanto. Esa es la parte del cucharón, como ven, tiene estas laterales que van empernados directamente al chasis del bulldozer. Tiene el sistema
el sistema hidráulico de los gatos, y tiene también acá unas pequeñas también, como serían, unas pequeñas como articulaciones que para que pueda hacer ese movimiento tanto angular como para adelante y para atrás. Esa es la parte desde otro punto de vista, visto la parte del cucharón o cuchilla. Entonces es un sistema un poquito complejo que sí se le hace mantenimiento a todo lo que son los gatos del sistema hidráulico, a todo lo que son las articulaciones, todo lo que son los pines. Luego tenemos pues una vista frontal, cómo funciona esto. Entonces vemos una vista superior, digamos. Tenemos las orugas, tenemos la cuchilla y cómo esta se mueve, tanto angula para la derecha como también angula para la izquierda, o también sigue en línea recta. Esta es la configuración estándar, la configuración XL, que es un poquito más larga, la combinación XR, que es más ancha, y la combinación LGP, que es la más larga y la más ancha. Esta es la insignia de Caterpillar, uno de los motores más fuertes a nivel mundial. Es muy poderosa esta máquina, nos permite hacer diferentes tipos de trabajos. Caterpillar es una de las marcas insignias a nivel mundial, no puede ser solamente nacional. Caterpillar fue el que les puso el color de estos maquinarios. Aquí vemos las partes del tractor, un poquito más desglosado. Esa manera de tarea para que pongan, pero no les voy a dejar de tarea. Este es el bastidor principal, ¿verdad? Simplemente es un bastidor tipo escalera que tiene sus largueros y sus travesaños. Claro que es de un material muy resistente debido a que tiene que soportar todo el peso de la maquinaria. A este va enganchado lo que es el tren motriz. El tren motriz es un sistema netamente hidráulico y mecánico, el cual nos sirve para que se movilice la maquinaria. Es una bestia hacer el mantenimiento de estas máquinas. Tenemos la parte de la cabina que viene pues sentada sobre el chasis. Viene con uniones empernadas. Claro que en las uniones tiene unos amortiguadores tipo caucho, se le pone ahí, unos bujes. Soporte de brazos angulares. Los soportes de brazos angulares, todos bien internados. Vienen aquí los gatos. Entonces recuerden que los laterales o los largueros que van agarrados a la cuchilla pues tienen que soportar también la parte de la fuerza que debe realizar por la parte hidráulica, por estar bien sujetos. Son los tipos de cucharones, ya hemos visto los tipos de cucharones. Tipo hoja topadora. Este es tipo hoja topadora. Este es guía de operación. Este es el semi universal. Este es el universal, si no me equivoco. Ahí tenemos en 3D. Esta es la parte del cucharón. Y esta es una moto trailla y el tractor de orugas. Son las dos máquinas utilizadas para movimiento de tierra. Este es otro tipo de cucharón que viene con una especie tipo ripper en la parte delantera. Este también es para arrastrar tierra, más que todo escombros, y también para, en este caso, desgarre. Hay diferentes tipos de hoja. Tenemos la universal, no sé qué es, la stand blading y la semi universal, y la tipo Cuvier Clave y la Power Angle, entre otros. Aquí tenemos la parte del Reaper o el escarificado, también le dicen. También es un sistema de parte hidráulica que hace el movimiento de que este funcione. También es muy pesado, muchas veces se le retira se hace de sacar los pines, pero ven, solamente son pines que van sujetos en los cilindros hidráulicos. En la parte inferior también vienen los pines y se le hace de sacar este rig porque es muy pesado.
Al menos en la parte de vertedero nosotros no estábamos de ningún lado a hacer esto del, bueno, hacer esto de romper, digamos, el suelo. Necesitábamos que empuje y vaya nivelando la basura en la celda. Entonces se sacó esto, porque al momento que está cargado esto también es peso que influye en el consumo de combustible. Solo una de estas, de este Reaper, digamos, de estas cuchillas, se mueve entre 4 personas, son muy pesadas. Las uñas es lo que más se va desgastando, se tiene que revisarse, muchas veces le rellenan con suelda, no sé, no estoy seguro si es que una es ese entonces que van rellenando, otro tipo de, ¿cómo se llama este? De electrodo, pero se le va rellenando. Y esos son los ángulos de trabajo que tiene el Reaper. Tenemos un Reaper de 3 cuchillas. Muchas veces le extraen las 2 cuchillas, le dejan solamente una, o muchas veces solamente viene de una. Es la parte de la hoja. La parte inferior es la que se va acabando con el tiempo y esta viene soldada o viene empernada. Se la tiene que sacar. Se le saca, se le cambia esta es una sola, como vemos acá en la izquierda se llaman las cantoneras. Esta es una sola recta y al lado en los extremos tiene las cantoneras. Las cantoneras y esas son las que más se debe cambiar. Tipos de rodamiento ya hemos revisado. Aquí tenemos los tipos de rodillos deslizantes. Es una hermosura el ver estas máquinas cuando están trabajando. Y ya vimos, si ven aquí tiene el sistema de deslizante para que se va adaptando según la irregularidad del camino. Tenemos la parte de las orugas. Estos son la cadena y aquí arriba de estos vienen los eslabones. Son los eslabones que la unión de todos ellos hacen lo que es la oruga. Muchas veces los eslabones vienen un poquito más largos porque ustedes vieron que teníamos bueno, algunos tipos, el estándar, el otro que es XL, el otro que es XXL, el otro que es el PG ni sé cuánto, entonces son más anchos. Muchas veces no se encuentra el estándar, generalmente los más largos, lo que se hace es cortar a la medida con la suelda oxicorte. Estos vienen encarnados, sí son muy pesados por el material mismo que son estos, por eso también se corta con la suelda oxicorte. Y la unión de estos pues hace lo que es la parte de digamos, la oruga. Ya son los rodillos. El elemento, no recuerdo cómo se llama, les da un nombre técnico, pero es para jalar esto. Es como una especie de, ¿cómo se llama este? Se me fue el nombre, pero es para jalar, como grúa, utilizado para jalar peso, digamos, en vez de rip. Tenemos el motor, pequeño esquema, sistema de refrigeración, ¿eh? Igual que un vehículo. Claro que este sistema tiene un autolavado, se lava solito prácticamente este radiador, pero también es necesario ir botando agua por afuera y quitando las impurezas. Recuerden que estos vehículos están siempre en contacto de la intemperie. Este es un banco hidráulico, si no me equivoco, el tractor de cadena, sí, un banco hidráulico. Son los mandos. Tenemos otro tipo de palanca de transmisión, en este caso tenemos diferentes, lo movemos, ponemos el neutro, lo podemos poner para adelante, para atrás, y estos son los mandos para izquierda o derecha. Estos son antiguos, antes existían de estos, ahora ya no.
Este es el freno de la palanca de freno de estacionamiento, simplemente alza y sube, baja y se acabó. Pero antes de accionar eso tengo que poner la máquina en neutro. Es un sistema muy antiguo. Tenemos los joystick. Tenemos 1, 2, 3, 4. No había visto esto, palanca, qué horrible. Para el Reaper también es esto. Muy interesante parte de estas maquinitas. Vamos a observar un pequeño video de cómo se maneja estas máquinas. Le vamos a dar también, si es que le vamos a dar unos... Vamos a parar el video para poder ir explicando. Bueno. Se observa el video, veamos qué pasó. Ahí estamos. Indica si se observa el video. Ya, bueno, lo importante es que se vea el video. Ya voy a poner play para que ustedes observen cómo es el manejo de estos. No es nada del otro mundo, no es tan difícil. Esta noche vamos a hacer un tutorial de cómo manejar un tractor de 8. Aquí tenemos un tractor Caterpillar de 8T. Como ven, tiene la rueda motriz en la parte superior, en la parte inferior también tiene en la parte superior un rodillo deslizante. En la parte inferior se alcanza a ver unos 3 rodillos deslizantes. Se puede ver la llanta directriz, tanto la posterior, la delantera casi no se la ve. Como ven, este tren motriz está prácticamente limpio. De Caterpillar. Esta es la cabina del D8T, como en el Komatsu que tenemos los de dirección, aquí tenemos hidráulico y acá tenemos el Reaper. Este de aquí es un neutralizador que digamos neutraliza la máquina. Aquí tenemos los indicadores, tenemos la computadora. Este de aquí es el parqueo, quitamos el parqueo, lo hundimos, se quitó el parqueo, lo echamos, se pone el parqueo, se quitó. Este de aquí es el acelerador, se escuchó como se acelera. Una vez quitado el parqueo, hacemos para atrás y nos sube, hacemos para adelante, nos baja. Hacemos para la derecha y nos amplia a la derecha. Hacemos para la izquierda y nos amplia a la izquierda. Le damos para adelante. Neutro. Reversa. Estos son los frenos. Este es el Reaper. Baja. Sube. Baja. Baja. Aquí subimos las marchas. Estamos en tercera. Si le damos para la izquierda, nos va a la izquierda. Si le damos para la derecha, nos va a la derecha. Y bueno, eso es todo conocimiento básico de cómo operar un D8T.
Bueno amigos, en el video de hoy vamos a conocer los funcionamientos del En este, en cambio, como ustedes ven, los funcionamientos de esta palanca, en este, como ustedes ven, pues, pero operacional. el tren Procedemos de cada rodaje joystick. está Este bulldozer es bastante. Esto siempre va a estar así. Lo que se dice a los técnicos es que cuando ellos terminen su jornada tienen que dejar limpiando. Les lleva mucho tiempo la limpieza. ¿Por qué? Porque cuando viene el otro operador entra a la parte donde está trabajando y más se demoran en limpiar que vuelve a estar sucio nuevamente. Por ende, pues primero tenía la política de que limpien todos los días, luego tenía la política de que por lo menos fin de semana dejen limpiando. Porque unos me decían, más me demoro limpiando, viene el otro operador y 5 minutos está hasta peor de lo que estaba. Y es verdad, siempre sucede eso. Acelerar, yo lo suelto. Entonces, para poner el motor en baja, desacelerarlo, lo pisamos. Esto es a lo contrario. Y este es el freno. Entonces, yo prendo la máquina, piso el freno y si voy a andar para adelante, lo pongo en la F. Y estos son los selectores de cambio. Aquí me va subiendo con este botón los cambios, las marchas. Primera, segunda, tercera, cuarta. Y con este va disminuyendo. Aquí también vemos la flechita que nos está indicando para arriba y para abajo. Con esta palanca para allá cruzamos a la izquierda y para acá cruzamos a la derecha. Entonces, para dar reversa, lo he hecho para acá, que este puntico me marque en la R, y la reversa. Aquí es neutro y aquí es para adelante. Ponemos en neutro. Son los funcionamientos de este joystick. Con este le metemos seguro. Y cuando este está así sin seguro, el equipo no va a encender, no va a encendido el switch. De manera de seguro, si está el freno si no está puesto el parqueo, pues la máquina no va a encender. Tiene que estar en neutro, puesto el parqueo para que nos toca subirlo acá para que coja seguro. Y ahí sí le podemos dar switch. Abrimos el switch. Esperamos que nos lea todo, que nos haga el barrido. Le damos arranque. Ahí prendió. Entonces yo acelero aquí. La máquina me va a acelerar. Y aquí desacelero. Como tiene seguro, le metemos seguro. Ya sabemos que para andar este tractor de oruga, este bulldozer, tenemos que ponerlo acá en velocidad, en liebre. Activamos ahí, la máquina nos acelera automáticamente y desaceleramos aquí pisando este pedal. Soltamos, acelera, bajamos, desacelera. Entonces, ¿qué hacemos? Para andar, pisamos el freno, posicionamos la palanca hacia adelante y vamos soltando el freno. Subimos el equipo y vamos soltando el freno. La máquina nos comienza a andar. Bueno, con este mando tenemos muchas opciones. Miren, si lo giramos hacia allá, la máquina nos va a andar para adelante, pero nosotros tenemos que tener el freno pisado. Si soltamos el freno, la máquina nos va a andar. Ahí miren, ahí la vemos que va andando hacia adelante. Frenamos y si le echamos para atrás, si lo giramos hacia allá, la máquina nos va a andar hacia atrás. Va hacia atrás. Frenamos, el bulldozer se para. Ahí queda neutro. Este es el selector de los cambios de la transmisión. Aquí tenemos para subir cambio y para bajar cambio. Y si esta la echamos hacia allá, él nos va a cruzar así. El giro es muy interesante ya que tiende a girar solamente un lado del tren de rodaje. El otro se mantiene estático para que la máquina gire. Observemos. Ya la izquierda. Él nos cruza el bulldozer hacia la izquierda. Y si le echamos hacia atrás, el bulldozer nos va a cruzar hacia la derecha. Esos son los funcionamientos de este mando, de este joystick que se hace con la mano izquierda. Ya saben que para parar
pisan el freno y ponen en neutro la máquina. Acá tenemos los funcionamientos de subir el equipo. Ya sabemos que si le damos para atrás el equipo nos va a subir, nos sube el equipo, y si le damos para adelante el equipo nos va a bajar. La cuchilla, si le echamos para la derecha, el equipo nos va a angular hacia la derecha. Si le echamos hacia la izquierda, el equipo nos va a angular hacia la izquierda. Son los movimientos de este joystick, del joystick derecho. Para atrás sube el equipo, para adelante baja el equipo, baja la cuchilla, angula a la derecha, angula a la izquierda. Son los movimientos del joystick. Para subir el Reaper, acá tenemos esta palanca. Si le damos, ahí tenemos un indicador que nos dice cómo funciona el Reaper. Si le damos hacia allá, bajamos el Reaper hacia allá, y si lo echamos hacia acá, subimos el Reaper. Ahora podemos ver cómo sube el Reaper. Bajamos Reaper, subimos Reaper, bajamos Reaper, subimos Reaper. Ahí lo subimos todo para poder andar. Bueno, este es el funcionamiento de un bulldozer. No es fácil, ya lo difícil es ustedes controlar acá con la cuchilla, saber nivelar y todo eso. Es lo que ustedes tienen que de pronto tener muy en cuenta. Oye, una cuchilla, con la cuchilla y esperando. Ahí nos van dando la máquina. Podemos cruzar para un poquito, y si vamos soltando, ella nos va acelerando. Esto tiene unos problemas eléctricos que nos están marcando unos sensores, por eso lo llevamos para mantenimiento. Y subimos marcha, subimos otra, nos corre bastante, miren. Siempre corre bastante. Vamos a hacer una revisión eléctrica bien poderosa. Más de el equipo. Todos los días cuando paramos el equipo. Lo que me olvidaba es que estas máquinas siempre tienen este interruptor que nosotros tenemos que activarle para que la máquina tenga electricidad y se pueda encender. O si no se le mueve a la izquierda, pues queda desactivado. Así que se suba, quiera prender el vehículo, no se enciende ni por nada. Es un seguro que tiene siempre la salida de las baterías. Y justo este también se le desactiva cuando usted sale de la jornada y queda parada ahí la máquina un fin de semana. Entonces, por seguridad. No sé, señores, preguntas, dudas, algo que no esté claro. Gibson, Preciado. No, profe, ahí más o menos, ahí entendimos. Con eso. Para tener la oportunidad de ir a manejar un. No es muy difícil, esperemos. Profe, sí entendimos. Esperemos que nos dé la oportunidad en el municipio para entrar, para que un técnico nos explique todo con lujo de detalle. A ver si Martínez nos ayuda a gestionar esto. El que era antes jefe de taller del municipio. Murillo, que anda por ahí. Lorenzo también sabe andar. Ahí sacamos un permiso. Listo, señores, por consultarles cómo van con sus proyectos de aula. Tienen que ser sistemas hidráulicos con algún tipo de fluido, con jeringuillas, todo se les explicó a algunos de ustedes. Recuerden que vamos en la semana 6. Nos faltan 15 días donde ya vienen los exámenes y deben presentar un avance de ese proyecto de aula. Recuerden que ese también es nuevo. No se olvidaron de ese proyecto de aula. No creo. Olvidado, profe, pero ya le damos a meter a eso. Claro, profe. Hay que meterle. Semana 8 son exámenes, deben presentar un avance, o por lo menos la propuesta de qué van a hacer.
ya este fin de semana dedicado a eso, a sacar todos esos proyectos que están pendientes. ¿Quién se desconectó? Ya, faltan 5 minutos todavía. Voy a hacer este pequeño juego, ¿no? Me preguntan a usted. Elige 4 máquinas para cimentación. La madre. Tenemos algunos tipos de máquinas. Puedo empezar de nuevo. Les voy a subir a se utilizan los partes de los máquinas utilizadas para movimiento de tierras grandes volúmenes, entonces tienen que buscar cuáles se utilizan para mover grandes cantidades de tierra. Entonces las mototraillas son las que se utilizan para movimiento de tierra. Utilizado para el desmonte de terrenos y excavaciones que acabamos de ver. Cargador de cadena. Me equivoqué. Por no ver bien. Ya preguntando ahí, está utilizado para la capacidad multifuncional, interior, excelente visibilidad y movimiento de estructuras de servicio pesado, capaz de mover hasta 15.000 kilogramos. De sus patas permiten estabilización, superficie eficiente, transporte de carga. Voy a enviar para que practiquen, ¿no? Para que se entretengan un poco. Sus cámaras, captura de pantalla. Se puede apreciar. Sí, acá con sueñito ya. ¿Qué estamos? Sueñito, tiene sueñito. Es capaz de los baños se asoma. Entonces, señores, gracias por asistir a clases. Una buena noche. Nos vemos la próxima clase. El día de mañana nos van a dar disposiciones. Todavía no sabemos qué va a pasar el día de mañana, debido a que mañana es el programa de graduación de los estudiantes. Entonces tenemos que estar en la mañana van a hacer el evento. No sé dónde van a hacer el evento, no conozco. Entonces no sé qué disposiciones habrá para la tarde. Sé que algunos estudiantes van a participar. No sé. Participo, pues nos vemos ahí en el evento, y a los que no, pues ya se estará dejando actividades ahí en el aula virtual. O no sé cómo qué lineamientos nos den el día de mañana. Cualquier cosa se les estará informando. Full buscando mañana, profe. Una buena noche a todos. Nos vemos. Estén bien. Igualmente, profe. Nos vemos. Cuidarás y no saldrán mucho. Que